тахана кхачар хилла Хьалхара-Мартан кӀошта чу йогӀуш йолчу гӀой чу. Иштта СаӀди кӀотар олу кхунах. Шира чертехь цхьаъ ю хӀара. Лаьмнийн кӀажанехь Ӏилларо а, аьхкийн соьналлехь эделлачу некъаша, хӀусамаша готтар хазадо кху юьртан сурт. Билгалдоккхура шена чохь тайп-тайпана хиламаш дӀаихна а, беркатечу дика нахах юьзна хӀара юрт хилар. ХӀара гӀойчу кӀотар ю тахана, хьалха Комсомольск олура гӀазкхаша хӀокху тидам цӀе яра вай дӀадохийначул тӀаьхьа. Шен гӀойчу хир берара юха а, хьан юха а эцна, хӀара цӀе гӀойчу кӀотар йина охьахевшина ду. 57-й годехь, 57-чу шарахь тхо дӀадохийча, цӀа догӀучу хенахь тхо, да, тхо кхуза совцар хилла тхан, аса дуьйна, кхуза кхиъна ву, кхуза дешна ву, школа а кхузахь яьккхина. Массо а хенахь цхьана бертан хаза Ӏийна хьабаьхкина а ду. Кхечу юьртахь санна, кхуза болу кегий нах, баккхий нах, ваьш маьӀаш Ӏитта гӀерташ а боцуш, оьшуш шайн белхий балахь, кхидалахь, накъостий а долуш, ваьшна а долуш, массо а хенахь, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика лелла ду, дика Ӏаш ду. Дала Ӏалашдойла вай. Иштта хӀара юрт хьуна ма-гарре, вай чӀогӀа йохийна, хьалаьтташ цхьа цӀа доцуш йохийна дӀаяьккхина яра, хӀара юрт хьалахӀоттор доцуш, лахьа, хьо чу вогӀучу хенахь лахьа лаьтташ йолу юрт, кхин цхьа юрт кхин тӀейина оха. ХӀунда бертахь яийна, ваьш накъостий а долуш, Дала мукъалахь. ХӀокху юьртах лаьцна дийца дуккха а хӀуманаш ду, кху юьртахь дуккха а Ӏелам нах а, дешна нах а кхиъна а бу, бахаш бу хӀинца а, поэташ берш, кхиберш дуккха а бу, кхузахь хӀинца шиъ, Бекаев Ӏарби, Сайхан Исраил. Действующий поэташ буй, поэташ юкъе хьаэцна, дӀахӀотто а мега болуш бу нах бу, ас буьйцуш берш. Уьш бу, Ӏалам хьуна хьайна гуш ду, хӀара санна хазачу метте охьайиллина, Дала цхьана диканна йиллина лаьтташ юрт ю хӀара, вон баьккхина, хьун охьадогӀу хи, кхин денахь цхьа а хӀума доцуш. Массарна а оьшуш долу хӀуманна накъосталла деш, иза араваьлларг юьртда вара тхан, массо а меттехь хьаьдде-ведде лелаш. Цхьа а кхоьга хьан хӀума ца кхачийча, хи доьхнехь, хи доьхнехь, газ яцахь, свет яхь, иштта гуттар массо а метте кхачош, накъосталла деш хьан вогӀуш саг ву. Тхан коьртаниг тхан хӀун ду аьлча, барт бу-кх тхан, Дала мукъалахь. Барт. Бисултанов Байсара билгалдоккху юьртан дахаран хьелашкахь коьрта дакъа дино а, тӀекхуьуш долу чкъор кхетош-кхиоро дӀалацар. Иштта цунах хӀоттаделла юкъараллехь халкъана дикачу хӀуманца весет деш болу нах оьшуш хилар. ХӀара маьждиг, аьлла, ахь дола йиш, хӀара маьждиган тхан имам ву, юьртан къеда а ву, Муса бохуш, Ахмадов Муса бохуш. ЧӀогӀа Ӏилма а долуш, чӀогӀа бусалба, цӀена бусалба а волуш, массо а ша лелош дерг, цо массаьрга цӀена леладе, дика леладе бохуш, хьехамаш лаьтташ болуш. Коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, адамаца гӀиллакхе, оьзда, Делахь соьгара лаьцна ма ялахь, уттар чӀогӀа ву тхан имам, имаман къеда, юьртан къеда а ву иза, имам а ву маьждиг. Хьан вогӀуш ву, массо а хӀуманна тӀехь кхайкхам беш, хьан дуьйна, хьан гулло аьлча, цо бохуш дан гӀерташ, цунна тӀаьхьа хӀитта гӀерташ, тхо тхаьш ду хьан догӀуш. Диканиг ву, чӀогӀа диканиг ву, тхан ала дийцар дан а доцуш. Цхьамма ду тхан, цхьамма дан, жима нах бу уьш, ша берш суна хьалха дуккха сан бераш ду уьш. Массо а метте кхача гӀерташ, хьехам кхидерг, цӀенниг лелаш, цӀена хилийта йиш бохуш, лелаш ву, туркхаш бу, Ӏийса, Ӏадлан бохуш. Уьш хаза шай бан безаш болу болх буй, туркхи болх, дукха чӀогӀа хаза беш бохуш бу. Дала Ӏалаш бойла-кх уьш массо а эзар. Дика дохку тхан, Дала мукъалахь, дика дохку. Дела, кхузахь дика хӀун ду аьлча, шиъ ишкол ю, учительш бу, хьехамаш беш бу, дуьйцуш ду, кхетан нийсачу новкъа баккха гӀерташ бу, хьуьжар ю и Мусас йолуш. ХӀара межда чохь а массо а меттиг беш хьехам бу, и кхиор дуй, тӀаьхье, хьалкхиор, дукха чӀогӀа коьрта лаьцна. Дукха ца кхузахь массара а, ас вай ма бахара, Сайхан велахь, юьртан къеда велахь, юьртан тхьамда велахь, массара а дика хилар кхачо гӀерташ уьш, нийса бан гӀерташ доккхуш. Дала мукъ. Адамаш нисдеш, дика а, вон а билгалдоккхуш, хьанал рицкъанца баьхна дукха нах бу кху юьртара. Царах дукхахберш боцуш бу. Даьхкина ГӀой чуьра шира кешнашкахь ду тхо. Кхузахь дӀабоьхкинчарах цхьа дакъа довза. ХӀара дӀаваьллина Ӏабдулхьамад тхан виъолгӀа да ву. ХӀара Мартан тӀехь Ӏийна. Мартан тӀехь вехачу заман чохь иштта Дала къайле тайойла цуьнан, Хьажа Мартан тӀе виъна, мартанхой дуьхьал боьлхуш цунна. ТӀаккха иштта Дала пурба делла цхьа меттиг ю шен кхача везаш аьлла, хӀокху Ӏабдулхьамаде хӀусаме кхаьчна ву Хьажа. ТӀаккха иштта иза йоккха сийлалла ю, доккха дозалла ду. ТӀаккха хӀара муха стаг хилла хьуна аьлча, хӀара дуьненан бахамаш лоьхуш стаг ца хилла хӀара. Даиман Дела хьехош хилла. Иштта шен мискаллица билгалваьлла хилла. ТӀаккха кхунна вирд делла. Иштта хьо хӀинццалц Хьамад вара, хӀинцачул тӀаьхьа Ӏабдулхьамад хир ву хьо аьлла и. ТӀаккха Делан лай ву бохург ду-кх Ӏабдул бохург. Иштта и цӀе а тоьхна кхунна, туркхалла делла кхуьнга. Иштта Мартан тӀехь иштта туркх билгал а ваьккхина. Иштта дӀавахана олура-кх баккхийчара дуьйцуш. ТӀаккха хӀокху Ӏабдулхьамадан шиъ кӀант хилла, Исраил, Елга. Елга Мартан тӀехь висина, Исраил тӀаккха кхуза КӀотарахь ваьхна, кхуза дӀавоьллина а ву. ТӀаккха меттахь гена дац кхуьнан, дӀавирзина меттиг кхузахь ю. ТӀаккха Исраил 110 шарахь ваьхна. ТӀаккха могуш а хилла, цхьа а церг, кхел, меттахъхьелла ца хилла цуьнан. Иштта Дала шен даккхий диканаш дина дуккха а бу-кх вай дайшкахь бийца. ТӀаккха хӀара Ӏабдулхьамада иштта Дала шен доккха дика деллачарах хилла-кх. ТӀаккха тхан деден цӀе Эка хилла, и Эка Хьажа вуш заман чохь, кхин хӀусаме вогӀуш заман чохь, жима хилла олура, баккхийчара иштта дуьйцура. Цо шен кара а хаийна, иштта коьрта куьг хьаькхна, хӀокхунах дика стаг хир ву, кхо нахе тобанаш дойтур ду. Иштта цо ма-баххара, нахе тобанаш а дойтуш, тӀаккха шен хӀусамехь зиярт схьа а диллина, дика нах хӀора йиъ оршот лелош, цу йиъ оршоте кхойкхуш. ТӀаккха хьанал ваьхна стаг хилла и, 500 тускар шен, тӀаккха вой долуш, моз доккхуш, иштта дегӀаница а, тӀаккха муьлхха а юьйш йолу хӀума дӀайийрца а, тӀаккха хьанал вехаш стаг хилла-кх иза, и Эка. Иза хӀокхуьнан кӀентан кӀант хуьлу-кх иза, хӀокху Ӏабдулхьамадан кӀентан кӀант хуьлу иза. ТӀаккха цо шен бежан йигча, лачкъийча, доӀа дойтуш хилла-кх цо. Цхьа диэшна, цхьа мискачо йигна хир ю иза. Шен къинтӀера ваьлла цунна, доӀа дойтуш хилла-кх цо. Иштта Дала шайна даккхий диканаш а дина, тӀаккха шена чохь дика адамаш а дехаш, дегӀана юрт-йора ГӀой чу. ГӀой чуьра бахархойх ву къано волу Юсупов Эльби. Уггар воккха ларуш ву иза кху юьртахь. Къамелехь цо дийцира шена зеделларш а, юьртарчу хьолехь дерг а. Дукха бара кхуза баккхий нах цу хенахь. Сибрех цӀа баьхкина, балаза висина, тӀевеана, тӀевеана, хӀара цӀахь дика вовшахкхетта, дика вовшах нах бара. ТӀаьхьа уьш дама дӀаяхана, тӀаккха массо а хан кхаьчна дӀаволуш, дӀаволуш хӀинца. ДӀа лахделла-кх, массо а ма лахлустан лахделла-кх. ХӀунда хан кхаьчна дӀаволу, хан кхаьчнарг дӀа а кхуьйсуш вац. ТӀаккха баккхийчарна лаьрдеш, со ву кху чохь хӀинца висина. ДӀабийлла-кх хӀинца дуккха а, массо а ма юьртахь цхьайолчу меттигехь. Дуккха бан а бу нах бу, хӀара шен дика догӀмаш а долуш, хаза къамелаш хӀумаш а долуш. Да, иштта да, мелла а херадаьлла-кх, хӀунда дуьне заман дӀаяхана, адам хийцаделла. ГӀиллакхца а, гӀуллакхца а, массо а агӀонца а, хьуьнарца а, хьекъалца а. Цамгаршца токхуш да а сан иштта баланаш токха а текхна, токхуш бу хӀинца а. Иштта Дала деллачунна реза хилла. Иштта дӀа Ӏаш ду тхо кху сохьта, Дала мукъалахь. Иштта кхин кӀелхьара дена хӀума дац, цхьацца кхачам бацар долуш, иштта цхьана дац, иштта хӀетте долуш ду. Иштта цхьа де буьйса могуш долуш, вовшийн дозан дойуш, дезан деш Ӏаш хилла, и гӀуллакх иштта Ӏаш ду-кх тхо кху, Дала мукъалахь. Лаьттан токхална дика меттиг ю СаӀди-КӀотар, хӀу буьртиг охьабоьжча а хьекъаш. Бахархоша леладечу латтана а, ден желаш хьокъехь йистхила кхузахь еха Исраилова Лайла. 64-й годехь, 30 августехь хӀокху керта еана со. Со йогӀучу хенахь сан 15 шо бен ца хилла кху керта йогӀуш, восьмой классехь. Керта еачарна и дуьйна буракаш лелайора. Асарш дора, хьаьаш йоьра, гӀабакхаш йоьра. Цхьа хӀума оьцуш ца хуьлура цу заман чохь. ХӀинца шадолу хӀума вай оьцуш ду. Кхехко хьаьжга а оьцу хӀинца зударша, базар боьлхий. Цу хенахь хьуна яла а хуьлура-кх и хьаьжга. Кертара хьайоккху, хӀинца дӀадаьлла и, делахь а, Деле къинхетам бу, хӀокху тхан несарша керт лелайо. Я сох лазар даьлла лелаяхь а, керт лелайо, хьаьжга а йоь, керт гӀабакх йоь, цӀазам лелабо, наьрс лелайо. ТӀаккха массо а хӀума, помидор ерг, кхин ерг шайн кертара малина ерг хьайоккху. Делера къинхетам бу, делахь а хӀинца зударша, дукха зударша керташ дӀатесна. ДӀатесна керташ ца лелайо. Ца лелаяр хӀун ду? Туьканара хӀуманаш хьакхоьхьу хӀинца. Туьканара хьакхаьхьначул а кертахь йинарг мерза ма хуьлу. Яа а хьуна уннах цӀена а хуьлу, яа мерза а хуьлу. Оцу лаьттий кхоам хета суна, дӀахьаьжча. Делахь а, хӀокху сан несарша хьуна ма-ггу, хьаьжга а йоь, асар а до. Делера къинхетам хета-кх суна цара деш. ХӀокхуза лулахь ас хьоьга ма-баххара, 63 шо даьккхина, уже старый ю со, со жима яц, 77 шо кхочу сан, кхаьчча хӀинца майхь. Со жима яц. Къона а, кегий долчу хенахь, хӀинца тӀаьхьо дӀадаьлла и хӀума. Хьалха бин-бина хьокхам гӀовший дӀай-схьайкхийдуш, марзо хуьлура. А тохара хӀун дара? Хьалха йина яьлла яьллачо яа хӀума. Со ваьлла хьуна, со яьлла хьуна, хьан дуьллу, цхьаьний чай мер ду вай, олий, дӀасакхойкхура. ХӀинца и дӀадаьлла. И дац хӀинца. Марзонаш дӀайовлла-кх. Суна-м ца хаьа, зама я хийцаялар ду, я адам хийцадалар ду, хӀун хилла хууш яц со. Нохчийн пеш хуьлура хьалха. Оцу нохчийн пешахь хьокхам бора-кх гӀовший. Сан хьокхам хьалха хьабаьлла хьуна, олий, хьокхам дӀакховдабора. Баъ. ТӀаккха дехьарчеран хьокхам хьабаьллехь, хьуна сетки тӀехула сехьа боккхура. ХӀетахь койнаш дацара, зӀарий керташ яра, зӀарий койнаш дара. ЗӀар бохург хӀун ду аьлча, серий керташ яра-кх. Оцу серий керта тӀехула хьакховдадора. ХӀинца неӀарта воьду, железный ков дӀакъевлина ду-кх. Цу тӀе даьлла. Иштта дӀадаьлла-кх хӀара. Карарчу хенахь адамийн дахарехь коьрта долу оьшуш йолуш ю ГӀойчахь. Юьртда волу Исраилов Алихан вистхила цу хьокъехь. Со хӀокху ГӀойчохь юьртден цӀарах вахархо ву. Иштта сайн рицкъ хӀокху юьртден болх хир бу аьлла, вообще жималлехь дагахь дацара, рицкъ хиларна кхаьчча, бералла хӀокху юьртахь дӀаяхна ю, егга а. ТӀом болчу хенахь жимма дойдий-хьойдий йоьдуш йоьдура и. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, ду беран доладала меттиг бу, хьуьн ю, парк ю, садаӀа меттиг ю, баха меттиг ю. ХӀокху юьртахь 5000 сов адам ду Ӏаш, хаза барт болуш Ӏаш, дика нах бу, шаберш а дика бу, алхьамдулиллахӀ. Орца Дала хӀокху меттехь накъосталла оьшура аьлча, муьлхха а хьа а вогӀий, дӀагӀуттуш ву. Газ долу, свет долу гӀуллакх а, делахь хьалхарчуьнга хьаьжча, алхьамдулиллахӀ, ду, свет а лаьтташ ю, йолуш ю. Жимма догӀа догӀучу хенахь проблема хуьлу. А газ а постоянно йолуш ю, хин долу вопрос. Жимма йохка ма-еллехь, лахло кхечанхьа дерг ду, шиъ школа ю, цхьа смена бен яц, иза редко ду, кхечу меттигашкахь цхьа смена йолчохь инзаре бераш проблема ю. А цхьа смена бен йоцуша, бераш Ӏаж яле цӀа боьлху. Больница ю, маьждиг ду. Юьртан кхиарехь культура дахарна хьелаш ца кхуллуш хуьлийла дац. маьждигца, ишколца а рогӀера ладаме дакъа дӀалоцу ГӀойчахь керла кхоьллина долчу оьздангаллин цӀено. 2000 шеран бӀаьстан юьхьехь чӀогӀа йогӀира кхара юрт. Цхьа а ирахь лаьтташ цӀа, бӀогӀам дитта цхьа а хӀума яцара кхузахь. Оьздангаллин цӀа, ишкол, больница, ерг долу хӀума шадерг а, туька а йогӀийнера. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀара юрт юха денъелла, нах юха чу а бирзина шайн хӀусамаш метта а гӀиттина, хазъелла, тоелла дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа хӀара оьздангаллин цӀа Магомадов Апти юьртда волуш ду-кх иза. ТӀаккха кхузахь хӀара цӀа дийр ду аьлла, иштта Ӏедало и барт хилла, хӀара чӀогӀа хаза, таханлера куьцца а, кепаца а догӀуш, массо а агӀо йолуш, чохь оьшуш мел дерг, тӀаккха мукъамаш Ӏамош чоь а ю кхузахь, библиотека а ю, музей кечйийр йолуш, иштта цунна билгалъяьккхина цхьа чоь а ю. ТӀаккха халхарш Ӏамош, иштта кружокаш ю кхузахь. Зал чу концерт еш, иллиалархой боху тхуна. Иштта цхьана хенахь оха юьртахь хилларг, оха лайнчуьнга хьаьжча, иштта хӀара санна болу хилам чӀогӀа мехала хуьлу тхуна, даима чӀогӀа дукха хазахетар хуьлу тхуна. ХӀинца оха юьртах лаьцна кхуьнан истори кхузахь Ӏийна, цӀе йоккхуш болу нах а, хилла болу нах а, берш а, Ӏилманчаш хуьлура уьш, яздархой хуьлура, шайн белхан караматаллица билгалбевлла хуьлура, оцу нахах язъян лерина цхьа кинчик вовшахтухуш ду тхо. ТӀаккха цу хьокъехь болх беш, оьшуш долу хӀума вовшахтухуш, оха библиотеке хьа а догӀий, оха юьртара нах вовшахкхетий, дерг-доцург дуьйцуш, и болх а кху чохь бу оха. Доцца аьлча, тхуна доккха хазахетар ду хӀара оьздангаллин цӀа кхунах даккхий а деш, кхуза хазахеташ дахка а догӀуш, иштта Ӏаш ду-кх тхо. Вайн букъ тӀехьа лаьтташ здани кхо-диъ шо хьалха йина ю. Делан беркатца хьалха хилла главано, кхузахь хилла волу юьртдас а хьалха хилла волу. Цу шиммо гӀо а деш, ала а аьлла, иштта йина здани ю. ХӀокху чохь кружокаш ю, хӀокху чохь танцевальный ю, хӀокху чохь кехат-пондар Ӏамош кружок ю, рисование кружок ю, бераш хуьлу, иштта болх беш, дохкуш ду тхо кхузахь. Иза хилар чӀогӀа маслаӀат хета-кх суна, и бераш кхио хилар, эцу буьйлабелла ца хьийзийта, эцу чу баьхкича, хаза охьаховш, хаза цӀена меттиг ю, рисовать дан меттиг ю, хала довла луучун хала ван меттиг ю, пондар лакха луучун меттиг ю. Буьйлабелла ца хьийзаш, цхьана заниматься деш, цхьана юкъабахка, иштта Ӏаш хилар волехь хета-кх суна. Лерам. Хьеший а боху кест-кеста, цхьацца мероприятеш хуьлу, концерташ хуьлу. ХӀара хьайиллинчул тӀаьхьа, цхьа шо даьллачул тӀаьхьа, гӀалара иштта бойуш болу артисташ баьхкина концерт елла, шиъ, кхуза, диъаза а кху чохь. Йо, иштта цхьа собранеш хуьлу, сагатделча хьабогӀийнарш хуьлу, родительш боху бераш дахкуш. Оцу чохь а иштта. Здани цӀа ду-кх хӀара, хаза цӀа ду-кх хӀара, ма-дарра дийцича. Ас дукха са теснера кхунах, тӀаьхьара суна хила-хила-кх. АллахӀ реза хуьлда вай паччахьна, хӀара суна яйтина волу. Со 25 шарахь иштта «Вайнах» ансамблехь болх бина ву, званеш ю, тӀаккха йо «За заслуги перед Чеченской Республикой», почётный ветеран, иштта кхара ала а аьлла, кхуза балха веана, со цхьа шо хан ю со кхуза веана, гучу. А кхузахь желающие бу, хила болу лууш бу, делахь а каникулаш июлера даьлча жима ледара ду тхан гӀуллакх. Ахьа вуьшта Мусума а делахь, тхан директор Шамила а нехан санна, тхан болх дӀабахийта накъост а деш ву. Жим-жима иштта тарло республикан гӀо дан гӀерташ ву, культура хьалай гӀерташ иштта доккхуш ду. Муьлххачу юьртан бахамехь цхьаъ шаьш дехачу меттигехь дог лаза адамаш ду. Царах цхьаъ ву Гацаев Ӏарби. Адаман охьахаа а, доладала а, иштта бераш ловза меттиг нисарехь къахьоьгуш волу хӀара. ХӀара болх болийна масех шо а дара. Дуьйлалучу хенахь тхо масийтта вара, дика тоба яра. ТӀаккха иштта ма-хетта болх дӀабоьдуш ца хилча, дог долуш берш а бара, карах ца долуш берш а бара. Уьш дӀа а бовлуш, иштта дисар, цхьана шина-кхаа хенахь тхуна дисар. Долийна Ӏалаш вайра аьлча кхузахь, оцу телефонаш тӀе Ӏаш долу бераш, иштта цхьаьна вовшах а тухуш, оцу берийн майда а йина, цигахь церан самукъадаккха хӀума муха дийр дара техьа аьлла, иштта цу ойланца цара долийна дара, бераш хилла ца Ӏаш, цаьрца церан да а, нана а, деваша а, деда а боху, хьабаьхкича, царна а охьахаа меттиг хир ю-кх аьлла, хӀокхуза хӀокху сен агӀора, иштта, тӀехьа гайтина йолу беседкаш, столаш, хӀуманаш дӀахӀиттош, иштта баккхийчара охьаховшаш меттиг еш, и нийят долуш, иштта долийна хӀуманаш ду, тӀаккха цуьнан царний, дӀогахь шуна гуш ю, турник елахь, и важа елахь, ткъа бераш ловза, и ницкъ царна дӀабаха безаш бу, царна ловза хӀуманаш, иштта догӀу дуккха а билгалдаьхна. Ловзарш доцу дац царна, хаза хьал хилла, ширнаш дага а, калла а догӀуш. И хӀуманаш тӀаккха хӀинца дукха хан йоцуш тхуна дагадеана, костказаш юй, хӀинца дукха болчара костказаш хӀун ю ца хаьа, и хадолуш ю-кх уьш. Уьш йина оха, хӀоккхул тӀера хьалавоьлла, хӀоккхул тӀе кхаччалц, уьш хир ю кхузахь, къийсамаш хир бу, вовшахкхаьчча, долчу бераш чӀогӀа самукъадаккха меттиг хир ю тӀаккха. Иштта чекхъяьллачул тӀаьхьа Дала мукъалахь кхузахь, иштта юьртахь а, иштта махкахь бовзуш болу байтанча верг, кхин верг кхойкхуш, цара уьш бовзуьйтуш, и хӀума дан нийят долуш ду вай Дала мукъалахь. Кхузахь Ӏуьйранца иштта долчу хьадаьхкинчу хенахь, и озарш хьозачу дегаш, хьо цхьа дуьненан ялсаманин цхьа йолчу кхаьчна оццу тайпа хаза меттиг яра. ХӀинца йина аьлча дӀа гуттар чӀогӀа хаза сурт туттар ду кхузахь Дала мукъалахь иштта. Хьовсархой, иштта хьал ду СаӀди-Котарчу юьртахь дерг. Гинчух шуна дика тӀеӀаткъам хирг хиларх дог тешна ду тхо. Ткъа программа Исраилов Сайхана шен юьртах лаьцна яьккхинчу байтаца ерзайо оха. Оьзда дай бевлла схьа со винчу юьртахь, дуьнен чохь беркате латта деш той. Ӏаламех дош ала хьежаман суьртах, бердашна юккъехь го цхьа жима гӀой. Ширачу заман оьмарца ехаш, юьрт Ӏуьллу дӀалецна ламанан арц. Седарчий санна го юьртахой бехаш, малх болчу ойланехь эккхадеш дарц. Селханеш, буьйсачу Ӏаьржаллех бода, сан гӀой чу тӀеман дӀовш мийлина юрт. Шен басах ийна дӀа ламанан шовда, башхачу хазаллех хийцина сурт. Хилла сан ала дош вегӀначу латтах, юрт хеташ со кхиъна бераллин цӀа. Кхузахь ду адамаш шен ненан маттахь, мел гена со валарх, кхузахь ду са.